selamat malam kak selamat malam semuanya selamat hari malam senin ya kakak-kakak -kak -kak semua nah di sini saya masih membahas masalah seller tiktok ya teman-teman seller tiktok ini memenuhi request dari kakak yang punya channel youtube mitarsmi nah itu untuk buat sebuah tutorial bagaimana cara melepaskan akun tiktok yang tertaut di akun tiktok sub ya teman-teman nah sebelum saya lanjut jangan lupa untuk subscribe-nya teman-teman like, komen, dan bagikan video saya jika video saya bermanfaat bagi teman-teman semua langsung saja kita buka sellerid.tiktok.com ya teman-teman nah sellerid.tiktok.com Nah, di sini sudah ada di beranda menu TikTok ya, teman-teman. Langsung saja kita klik menu akun saya. Akun saya, kita klik menunya lagi yang di bawah akun TikTok yang ditautkan ya, teman-teman. Nah, kita klik. Nah, setelah kita klik, nah jika kita salah menautkan akun TikTok ke akun tiktok shop di seller ID ini kita tinggal klik menu ini ya teman-teman lepas tautan ini ya teman-teman nah ini kita klik saja lepas tautan nah nanti sudah otomatis kosong dan kita untuk diminta untuk menautkan kembali ya teman-teman atau jika punya akun tiktok lebih dari satu bisa membuat atau menambahkan akun tiktok baru untuk ditautkan nah ini ada menunya di pojok atas belah kanan ini ya teman-teman seperti itu. Nah cukup jelas ya kak untuk panduannya kalau punya saya ini enggak enggak saya lepaskan karena sudah tertaut dengan akun TikTok saya. Semoga bisa lebih bisa jelas dan jika kurang jelas bisa langsung komentar ya kak ya komentar di channel saya LDAFA Official. Jangan lupa untuk subscribe ya kakak. Hmm. Cukup sekian. Selamat malam. Selamat beraktivitas. See you next time.